Mu karere ka Rwamagana mu ntara y'Iburasirazuba haravugwa inkuru y'akababaro ndetse n'igikorwa cy'ubugome bukomeye, aho umugabo w'imyaka 47 y'amavuko yishwe, bikekwa ko yishwe n'umugore we babanaga afatanyije n'umuhungu wabo. Ibi byabaye mu ijoro ryo kuwa 27 Mata 2026, bibera mu mudugudu wa Rukwaya mu kagari ka Sasabirago mu murenge wa Fumbwe mu karere ka Rwamagana mu ntara y'Iburasirazuba. Amakuru atangwa n'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze muri aka gace agaragaza ko uyu muryango wari usanzwe ubanye mu makimbirane akomeye ashingiye ku kutumvikana hagati y'umugabo n'umugore, aho umugabo yashinjaga umugore we kumuca inyuma. Gusa amakuru atangazwa n'abaturanyi avuga ko uku gucana inyuma kudasanzwe, ndetse bakemeza ko ari amahano kuko nyakwigendera yashinjaga umugore we kugirana umubano udasanzwe no gusambana n'umuhungu we. Biravugwa ko ayo makimbirane yaje gufata indi ntera kugera aho umugore we w'imyaka 45 y'amavuko afatanyije n'umuhungu we w'imyaka 20 y'amavuko, maze bafata icyemezo kigayitse cyo kwica uwo mugabo mu buryo bw'ubugome bukomeye, harimo no kumutemagura. Nyuma y'aho amakuru amenyekaniye, inzego z'umutekano zahise zitabara, maze abo bakekwaho icyo cyaha bahita batabwa muri yombi. Kuri ubu bafungiye kuri sitasiyo y'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB ya Nyagasambu, mu gihe iperereza rikomeje kugira ngo hamenyekane ukuri ku byabaye n'impamvu nyakuri yabyo. Icyaha cy'ubwicanyi buturutse ku bushake bakurikiranyweho giteganywa kandi kigahanishwa ingingo y'107 y'Itegeko nomero 68/2018 ryo kuwa 30/8/2018 riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Nikibahama bazahanishwa igihano cy'igifungo cya burundu. Burya ushobora kuba ubana n'umuntu mukagirana ibyo mutumvikanaho, iyo binaniranye kumvikana umuti si ukwicana, ahubwo biba byiza mwitabaje ubuyobozi n'amategeko bikabakiranura, byaba ngombwa mukaba mwatandukana ariko ntawe uvukije undi ubuzima. Reka mpinire aha kandi mbararikira ibiganiro byacu by'ubutaha, aho nta kindi usabwa gukora atari ugukora subscribe na like, ubundi ugakanda ku kazogera, amakuru akajya akugeraho 5/5. Gahunda nakagaruka, reka dusubire mu bindi biganiro. Imana ibarinde.